Halo rebahanes dimanapun Anda berada. Selamat berjumpa lagi dengan Jack di channel Survival Walk. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Tanpa basa-basi, mari kita pasangkan handsfree. Kencangkan celana dalam Anda yang memakai celana dalam agar beton tidak merosot ke handap. Selamat menyaksikan, menonton, dan Jeki Cerot. Mani barada lagi kelapan bedul. Kelapa super. Bismillahirrahmanirrahim. Sabuk ah, minum masak yo. Baradak yo, kalau panagenan. Pakai Kepake Kardi mana sih aku Kepake ya buku meni kepok ya saya oke deh yuk itu kayaknya waktu mana jam 2 besok lagi mau di sini kabok kapalang kepok bae itu mang kabuk kamu bilang kabuk ya ada harus yang ini ya di sana ada harusnya lihat ini jeng kocek nanti jadi tuh kamu ada kali yang kamu dadi jeng mitohan abad sadat harus ada dua kilo apa dulu dari panai 5 yang mangkur di genap tuahan genap mah jangan jangkung kapan lah bayar lagi pesek ora bedung kalapan itu aduh dulu dah aduh
Onse? Zaman ayeuna mah. Jarak jauh. Zaman ayeuna ampuh buah kelapa abdul. Ampas itu. Itu mah ruuhan. Gampang. Yang kotek oleh ke sana. Enggak, tapi kan tapak-tapak tuh. Kalau Hah? ada kotek. Aduh, bubuk lah. Gimana? Wah, ana sawah atuh. Haji dialang teh. Lah, betul. Kaparingakeun. Sambulan pipit. Itu sebulan. Pasti. Mang itu mama nagugumit. Ya, Bawa mana nggak dia? Alam. Alam rumah. Dia bawa itu gitu. beda bentuk mau kayaknya. Kalapat yang disutrit. Ngarang si Asli di situ udut. Aku mau balik. Masih kelenengan. Senang. Diberi bubuk kata nenek. Tepes. Tapasnya. Kelenengan. Gue boleh satan leur asal diminyakan. Itu dijogetan. Dia nama itu. Dia nasa balikan kok. Ini tadi bisa balik ke 100 kilo. Balik. Oh, tadi ini. Kan iya. Kedua balik tadi itu. Katilu iyo. Berarti itu waktu kan mana? Kira-kira. Iya kalau pembuat nang aku euy berat. Perasaan teh koyo berak ieu mah lah. Kanyawan ieu mah dikepoh kieu geuning ini. Dina 10 doang teh koyo. Masuk kena gero-gero ya. Ari itu seh. Halus Goreng sampai apa pilih halus euy. asal dina rupa mah ya. Oh, katak dina rupa. Kurang ieu rupa bagian ya. Mencoba halus rantaran rupa ketrek. Kumaha halus? Bos. Waduh. Sip. Hiji. Elak lah ya. Ini berurut ya. Ini di alam lebar kan. Kurang. Sungut jadi apa? Ini mah akibat kena kapalan. Kapalan yang di tadi. Kirain yang di tadi kangkok. Yang kita tangkal ya. Dari sini. Udah?
Alhamdulillah. Euy. Hidung, ngokoro sama mah. Hari kurang eta bulan Cipan deui teh. Samang nang di mah. Di kendang lain mah. Hah? Kain nama turun. Bukan asal jam, Pak. Misalnya sekedar deh yuk kalau jam 2 meureun. Kan tadi ditung ke. Lima. Jam. Ini mah. Ngaro-ngaropi dak tiris ka ieu. Bayaran ngopi. Gulung-gulungkeun ah. Ini kayak 80-an bae. Dekat uang. Bersambung pemirsa. Sama pemirsa.